Chers élèves, bonjour! Dans cette petite capsule vidéo, vous trouverez les différentes règles relatives à la versification d'un poème. Pour rappel, les règles de versification sont là pour vous aider à composer correctement les vers d'un poème. Attention, en poésie, on ne parlera pas de phrases, mais de vers. Il s'agit des lignes d'un poème. Nous allons commencer par aborder les règles relatives aux rimes d'un poème. Mais avant, définissons la notion de rime. La rime est la répétition d'un ou plusieurs sons identiques à la fin de deux ou plusieurs vers. Par exemple, dans cet extrait de poème de Paul Verlaine, « Bon chevalier qui chevauche en silence, le malheur a percé mon vieux cœur de sa lance ». Nous avons bien ici la répétition de sons identiques. Il s'agit des sons anses. Précisons tout de même que ce qui importe, c'est le son et non l'acte graphique. Que le son en s'écrit A-N ou E-N, cela n'a pas d'importance. Les rimes peuvent avoir une disposition, une valeur, là on parlera de la richesse, et un genre particulier. Qu'entend-on par la disposition des rimes ? Il faut savoir que dans un écrit poétique, les vers terminant par le même son ne seront pas forcément présentés l'un après l'autre. C'est pourquoi nous parlons de disposition. Ici, je vous en propose 3 afin de vous présenter les dispositions que nous retrouverons le plus fréquemment dans les différents poèmes. La première, la plus classique, est la disposition des rimes suivies. Voici un petit exemple. Bon chevalier masqué qui chevauche en silence, le malheur a percé mon vieux cœur de sa lance. Le sang de mon vieux cœur n'a fait qu'un jet vermeil, puis s'est évaporé sur les fleurs du soleil. Dans cet extrait de poème de Paul Verlaine, nous retrouvons 2 rimes, la rime du son ans et la rime du son ei. Si l'on schématise la disposition des rimes, nous obtenons la formule AA, BB. A représente le son ans et B représente le son ei. La seconde partie que je souhaite vous présenter est celle des rimes croisées. Voici un exemple. Nous aurons des lits pleins d'odeurs légères, dans des divans profonds comme des tombeaux, et d'étranges fleurs sur des étagères, écloses pour nous sous des cieux plus beaux. Dans cet extrait de poème de Charles Baudelaire, nous retrouvons 2 rimes, la rime du son R et la rime du son O. Si l'on schématise la disposition des rimes, nous obtenons la formule ABAB. A représente le son R et B représente le son O. La dernière disposition que l'on peut retrouver assez fréquemment dans les poèmes est celle des rimes embrassées. En voici un exemple. Sous les ifs noirs qui les abritent, les hiboux se tiennent rangés, ainsi que des dieux étrangers. Dardant leur œil rouge, ils méditent. Dans cet autre extrait du poème de Baudelaire, nous retrouvons 2 rimes, la rime du son it et la rime du son e. Si l'on schématise la disposition des rimes, nous obtenons la formule A, B, B, A. A représente le son I et B représente le son E. À présent, retenons les formules suivantes pour mémoriser les 3 dispositions que nous venons de parcourir. Pour rappel, les rimes suivies, formule A, A, B, B. Les rimes croisées, formule A, B, A, B. Les rimes embrassées, formule A, B, B, A. Qu'entend-on par la richesse d'une rime ? Il faut savoir qu'une rime peut contenir un ou plusieurs sons. Si la rime ne contient qu'un seul son, la richesse de celle-ci sera pauvre. Voici un exemple. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux. Nous avons bien qu'un seul son qui se répète, le son O.
Si la rime contient deux sons identiques, la richesse de celle-ci sera suffisante. Exemple, Dieu parle, il faut qu'on lui réponde, le seul bien qui me reste au monde. Ici, deux sons se répètent, le son on et le son d. Si la rime contient trois sons, la richesse de celle-ci sera riche. Exemple, je sens vibrer en moi toutes les passions, le bon vent, la tempête et ses convulsions. Dans cette rime, nous entendons trois sons, le son s, le son i et le son on. Pour la richesse des rimes, retenons qu'un son qui se répète égale rime pauvre, deux sons qui se répètent égale rime suffisante, trois sons qui se répètent égale rime riche.